Nā poro e maha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Joana David, te iʻoa ia o te faʻatere ʻāpī tei fāriʻihia i teie pae poʻipoʻi nei i te fare tāpeʻaraʻa nō Nuʻutānia, nāna e arataʻi mai teie fare tāpeʻaraʻa, tei mea atoʻa nō te faʻahanahana e piti mau tīaʻi mau ʻāuri nō te fenua nei. ʻUa oti te tuatāpaparaʻa i niʻa i te ʻōpuaraʻa e haʻamau i te hōʻē pūmahara pū haʻaputu nei i te mau parau faufaʻa nō te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī, puʻe parau o tei tuʻu-roa-hia atu i roto i te rima o te peretiteni Moetai Brotherson. Te fāriʻiraʻa manihini, e tere roa tātou i te fenua nō Mataiva, piti hōtēra ʻutuāfare i reira, e tē vai atoʻa ra te mau fare fāriʻiraʻa manihini i niʻa i te tau poto Airbnb i reo farāni, e hiʻo mai tātou hōʻē o rātou tei fatu nei i teie fare ʻo Mōte Tetua. Faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa tūʻaro, te hororaʻa nā te mau piahi faʻahiahia roa aʻe nō te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua mai Paʻea i Papeʻete, ʻua tupu te reira i teie mahana nei i te peho nō Vairaʻe i Punaʻauia. E iritiraʻa ra i tā tātou nei veʻa nō teie pō, ʻua haʻamauhia te faʻatere ʻāpī nō te fare tāpeʻaraʻa nō Nuʻutānia, tōna iʻoa Joana David. ʻUa tere mai ʻoia i te fenua nei i te matahiti 2015 ra, ʻua haʻa i pihaʻi iho i te pū faʻatere i te mau fare tāpeʻaraʻa, roto i te ʻōroʻa haʻamauraʻa i teie pae poʻipoʻi nei, ʻua ʻāmui atu te mau tiʻa hui mana nō te fenua nei, nā reira atoʻa tō te hau nui, i reira atoʻa hoʻi te faʻahanahanaraʻahia e piti mau tīaʻi mau ʻāuri nō te fenua nei, Naya Bennett e ʻo Laure Philibert te mau haʻapāpūraʻa. ʻAita atu e parau ʻoaʻoa i te māuruuru tō Joana David i mua i tāna ʻōroʻa haʻamauraʻa. Hau i te pae matahiti teie nei ʻa tahi nei ʻōroʻa mai teie te huru a faʻatupu faʻahouhia ai nō te hōʻē faʻatere ʻāpī. Faʻatere tei haʻapāpū i te mau tumu parau faufaʻa tāna e tūraʻi atu. Mes priorités, elles seront assez claires. Te ʻohipa mātāmua tāʻu e hinaʻaro e rave, te haʻamaitaʻiraʻa ia i te raveraʻa ʻohipa a te mau tīaʻi mau ʻāuri. Maitaʻi anaʻe mai rātou, maitaʻi atoʻa ia te tīaʻiraʻa i te mau mau ʻāuri. ʻA piti, te haʻamaitaʻiraʻa ia i te huru fāriʻiraʻa i te mau mau ʻāuri. E muri mai, mai tā te faʻatere rahi o te mau fare tāpeʻaraʻa nō te ara moana i faʻahiti na, te haʻamaitaʻiraʻa ia, te pārururaʻa, e te ārairaʻa nō teie fare tāpeʻaraʻa. L'établissement. Te pārururaʻa o te fare ʻāuri, parau faufaʻa tei tiʻa e hiʻopoʻa maitaʻi, inaha nā teie noa hōhoʻa tāvirihia i roto roa i te fare ʻāuri e te hōʻē niuniu parauparau, haʻapurorohia i niʻa i te tahua natirara o teie taʻata mātau maitaʻihia i te fenua, tae noa atu i te haʻavāraʻa i tupu inanahi ra o te tahi mau taʻata i pōraʻi atu i te rāʻau taʻero ice mai roto roa mai te fare ʻāuri, e nā niʻa atoʻa i te niuniu parauparau e faʻaʻite nei te fifi fārereihia ra. Tē vai ra te tahi rāveʻa ʻāpī nō te faʻaʻore i te faʻaʻohiparaʻa i te niuniu paraparau ʻāfaʻifaʻi i roto i te fare tāpeʻaraʻa. Tītauhia rā i te mau tīaʻi mau ʻāuri e ʻāpeʻe i te hōʻē haʻapiʻipiʻiraʻa. Hau roa atu, e ʻa tau matahiti teie nei, ʻua haʻamau-atoʻa-hia hōʻē pūtī torotororaʻa a te fare tāpeʻaraʻa. E hiʻoraʻa nō teie taʻata ʻitehia i niʻa i te natirara, e faʻaroʻohia ʻōna, e faʻatae-roa-hia te pūʻohuraʻa o te tītorotororaʻa i te ʻauaha ture. Taʻa ʻē noa atu te ʻōroʻa haʻamauraʻa, ʻua faʻatupu atoʻa i te hōʻē ʻōroʻa haʻafetiʻaraʻa e haʻamāuruururaʻa, maha atoʻa rā tiʻa tei faʻahanahanahia mai, mai iā Michel Faraire, 29 matahiti i te raveraʻa i te ʻohipa e tīaʻi mau ʻāuri, e tamariʻi rapa mātāmua teie tei haʻafetiʻahia e te faʻatereraʻa hau nui nō te haʻavā. Tē ʻite ra ia tā mātou ē, tē hiʻohia mai ra mātou nā te fenua Farāni, e tae noa tō mātou tiʻa i terā mau pae Farāni. E terā, niʻa atoʻa i te fetiʻa, tē ʻitehia ra ia te tamariʻi māʻohi, e nehenehe rātou e rave te mau tiʻaraʻa pāpū. ʻA ʻē noa atu iā Nuʻutānia, nā Joana David e haʻapaʻo atoʻa te faʻatereraʻa o te fare tāpeʻaraʻa nō Uturoa e nō Taiohae. Terā hoʻi teie parau poto nā tātou i teie pae avatea nei i te ārea nō te hora 3 i mua noa mai te mau piha ʻohipa a Tahiti Tourisme i Papeʻete, hōʻē taʻata faʻahoro pereʻoʻo tei tāpeʻahia i te mau mūtoʻi a te hau nō te tahi hiʻopoʻaraʻa. ʻAita ʻoia i auraro i te mau faʻaueraʻa a te vahine mūtoʻi tei tāpeʻa iāna, ʻua faʻatere ʻoia i tōna pereʻoʻo mā te tari atoʻa i teie mūtoʻi vahine nā muri iāna i niʻa i te ātearaʻa 10 tiʻahapa mētera. Tei pāpū ʻua faʻaruʻe teie taʻata i tōna pereʻoʻo i te aroā haere tiʻa atu i Prasinoi, e tē ʻimi-noa-hia ra ʻoia e te mau mūtoʻi a te hau. ʻUa hope te mau tuatāpaparaʻa nō te ʻōpuaraʻa o te pū mahara pū e haʻaputu nei i te mau faufaʻa o te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī ravehia ana i Moruroa e i Fangataufa. ʻUa hau i te hōʻē matahiti tō te mau mero o teie tōmite tuatāpaparaʻa i te mau puʻe parau e tano e haʻafaufaʻa i roto i teie pū mahara, noa atu ʻaita te mau manaʻo i tūʻati roa ra. ʻUa tae rā teie pūʻohuraʻa i roto i te rima o te peretiteni Moetai Brotherson, haʻapāpūraʻa hau atu Jeanne Tinorua, Sam Teinaore, Mike Leral. Nā te mau parau i pāpaʻihia e Henri Hiro i roto i te hōʻē rata faʻataehia i te faʻatere hau nō te ara moana i te matahiti 1979 ra, e ʻōmua i te puʻe parau ʻua hau i te 100 ʻapi nō te ʻōpuaraʻa haʻamouraʻa i te pū mahara nō te haʻamanaʻoraʻa i te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī. I te haʻamataraʻa, 28 mau mero, ʻaivānaʻa, ʻorometua haʻapiʻi ānei, taʻata pāpaʻi puta nō te fenua nei, ʻo tei tītauhia nō te hiʻopoʻa, tuatāpapa e nāhea e faʻanahonaho i te pū mahara. Te tuhaʻa o te mau māʻimiraʻa e te ʻohipa i tupu i niʻa i te oraraʻa o te nūnaʻa māʻohi. Mai te ʻāvaʻe ʻātete 2024 ra te mau tuatāpaparaʻa i te raveraʻahia, raro aʻe i te arataʻiraʻa a Yolande Vernaudon, te peretiteni nō te tōmite hiʻopoʻa i te mau viʻiviʻi ʻātōmī, ʻua faʻatea vetahi o te mau tiʻa. ʻAita e taime faʻahou nō te ʻāmui atu i roto i te mau rururaʻa, fifi oraraʻa ānei, ʻua rau te tumu, nō te tahi aʻe rāpae ʻo tei roaʻahia nā roto i te niuniu, ʻaita rā i hinaʻaro ʻia haruharuhia te manaʻo, ʻua peʻapeʻa e ʻia riro mai teie pū mahara ʻei rāveʻa nō te haʻamāmā i te hopoiʻa a te hau farāni i mua i te mau viʻiviʻi o te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī. E aha atu ra ia te ʻāveiʻa o te pū mahara, nā te peretiteni o te hau fenua Moetai Brotherson e hōroʻa i tāna faʻaotiraʻa hopeʻa roa i niʻa i teie puʻe parau. I au te tereraʻa ʻohipa, e tupu te tataʻuraʻa nō te taʻata pāpaʻi hōhoʻa i te matahiti i muri nei, hou te haʻamataraʻa o te paturaʻa, tohuhia nō te matahiti 2029. Matahiti i muri mai, te ʻiritiraʻa o te pū mahara, ʻia riro mau ā teie pū mahara ʻei rāveʻa nō te ʻiriti i te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻanaho ʻāpī faʻahouraʻa i tō tātou oraraʻa nō ananahi, ʻia fenua te fenua, e ʻia maitaʻi roa. Terā, e ʻaita e paturaʻa mai te peu ʻaita e tuhaʻa fenua, te tumu parau ia ʻo tei tāpeʻahia i roto i te rururaʻa nō te ʻohipa fenua i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, tē tāmau noa ra te reira nō te pitiraʻa o te mahana. I teie mahana, ʻua tāpeʻahia mai te parau o te faʻafaturaʻa fenua. Rāveʻa nō te faʻahoʻi i te mau tuhaʻa fenua tāpeʻahia i te faʻatereraʻa i roto i te rima o te mau ʻōpū fētiʻi, e faʻanahoraʻa teie ʻo tei haʻamauhia mai te matahiti 2020, e ʻo tei faʻaʻohipahia i Rurutu, e i Rimatara i te pae Tuhaʻa Pae. Moehau Timiona, e ʻo Jessica Doucet, te mau tātararaʻa. Faʻahoʻi te fenua o te māʻohi, ʻo te hinaʻaro rahi o te faʻatere hau o te fenua nei. I au i te ture fenua māʻitihia i te 29 nō tēnuare 2020, ʻua faʻahoʻihia te mau fenua i tō rātou fatu, i Rimatara e ʻo Rurutu. 2000 aniraʻa, 456 tāpū fenua tei fāriʻihia. Nuʻuraʻa faʻahiahia e ʻoaʻoahia ra e te peretiteni Jay Ross, ʻo tei manaʻohia ra e faʻafānaʻo i te taʻatoʻaraʻa o te fenua nei. E ʻaita ānei e nehenehe e rave atoʻa e te hōʻē tāpura ʻohipa mai terā, nō te tahi atu ā mau fenua e tiʻahia ra e te hau fenua. ʻA tei roto mātou tuatāpaparaʻa, tuatāpaparaʻa, te feruriraʻa, nehenehe ānei e tīpeʻe teie faʻanahoraʻa i te ravehia nei te fenua Corse, nō te raveraʻa i terā huru faʻanahoraʻa, faʻafaturaʻa, ʻaore rā, tē vai ra ānei te tahi manaʻo taʻa ʻē atu, nō te raveraʻa i taua tāpura ʻohipa. Hōroʻa i te rāveʻa nō te haʻafatu i te taʻata i te fenua, te tiaʻiraʻa rahi ia te huiraʻatira. Teie rā, nō vetahi ʻutuāfare, ʻua riro teie ʻohipa ei manaʻonaʻoraʻa i te mau mahana atoʻa, i mua iho ā rā i te mau ture ʻāpī. Je viens comprendre quelle est la vraie loi de la terre. Tē haere mai nei au e tiʻi i te māramarama, e aha mōna te ture mau e faʻaʻite ra i te tiʻaraʻa fatu fenua o te tahi taʻata, niʻa i tōna fenua. E tano e faʻatura i te mau parau pāpaʻi a te mau tōmite fenua, mā te faʻatura i te mau ʻōtiʻaraʻa e te paparaʻa tupuna. I teie mahana, te ʻōpuaraʻa te faʻatereraʻa o te fenua, ʻoia hoʻi ia, te haʻafaʻaʻōhieraʻa i te taʻata i roto i tā rātou mau tuatāpaparaʻa i te mau ʻapi parau. ʻOhie ē, roto i te feruriraʻa, ʻaita ānei tātou nehenehe e faʻanaho hōʻē pū ʻo tahi, i reira te taʻatoʻaraʻa o tō tātou nūnaʻa hinaʻaro nei e tātara tā rātou mau fifi fenua e haere ai. Te ʻohipa fenua, te tumu atoʻa ia e fēʻiʻi ai i roto i te mau ʻōpū fētiʻi e te mau ʻutuāfare māʻohi, e tae roa atu ai i te ʻāmahamaharaʻa. ʻA taʻa noa atu, e ravehia te pūʻohuraʻa o teie rururaʻa i niʻa i te haʻafaturaʻa fenua i te ʻāpoʻoraʻa rahi ʻāmui i te 17 nō ʻĀtopa. Faʻaʻite mai na tātou te parau o te ea, ʻāvaʻe ʻātopa tārona hoʻi teie i te pae nō Taravoa tātou, ʻua faʻahanahanahia te mahana ʻaroraʻa i teie maʻi ʻaititi, te maʻi ʻaitaʻata hoʻi ra, nō taua ʻōroʻa ra, ʻua ʻāmui te mau piahi e te mau ʻorometua haʻapiʻi nō te haʻapiʻiraʻa tuarua nō Taiʻarapu Nui, rātou tei haʻapeʻe mai nā roto i te ʻori Tahiti, te mau faʻaʻiteʻiteraʻa, e te mau haʻuti, e hiʻo mai tātou te mau tātararaʻa a Davidson Bennett. 14 rahiraʻa tahua faʻaararaʻa tei haʻapaʻohia mai e te mau tāʻatiraʻa, e te mau piahi o teie nei fare haʻapiʻiraʻa nō Taiʻarapu Nui. Te fā, te haʻapiʻiraʻa ia i te faʻaararaʻa atoʻa hoʻi i te mau piahi atoʻa, te faufaʻa o te mau hiʻopoʻaraʻa tāmau i tō tātou nei ea. Te mea ʻo tā mātou e rave nei i te mau matahiti atoʻa ʻo te faʻafāriuraʻa ia te feiā ʻāpī, nō te mea tē ara nei hoʻi rātou ʻaita rā i navaʻi roa, tā mātou ia tūtavaraʻa i te mau matahiti atoʻa. I roto i vetahi mau piha, teie ia mau haʻuti faʻanahohia mai e te ʻorometua haʻapiʻi e tāna mau piahi o te piha ST2S i te pae o te ea. Te hōʻē haʻapiʻiraʻa nō te piha terminale STG2S e faʻanaho mai rātou i tā rātou i haʻapiʻi nā roto i te rāveʻa nō te haʻuti. E haʻamāramarama atoʻa rātou i niʻa i te maʻi ʻaitaʻata nō te tahi atu mau piahi nō te tuarua. Teie faʻanahoraʻa ʻo te haʻapaʻaʻinaraʻa teie mau pōpō e te feiā haʻuti. Teie feiā haʻuti ʻo te mau haʻapiʻiraʻa ia, tāʻatiraʻa e haʻa nei nō te ʻaro i te maʻi ʻaitaʻata, e ʻo tē faʻanaho nei ʻātopa tārona. Ben, en fait, la prévention. Tē faʻaara nei mātou i niʻa i te mau maʻi, e tē tūraʻi nei mātou te taʻata e haere hiʻopoʻa te taote, hiʻopoʻa te tītī. Et ben, faire sa mammographie, quoi. Te ʻū tārona, tā tātou ia e mātaro maitaʻi nō teie faʻanahoraʻa, ʻua ʻahu mai hoʻi te rahiraʻa o te mau piahi, ʻa ʻunaʻuna atoʻahia te mau tahua faʻaararaʻa nō te reira, faufaʻahia teie faʻanahoraʻa ʻia faʻaroʻo-anaʻe-hia te mau piahi. Tē nā ʻō nei au i te mau vahine atoʻa nō Pōrīnetia, haere, e haere e hiʻopoʻa i ʻō te taote, ʻia rāpaʻau ʻoiʻoi noa te māriri ʻaititi. Voilà. C'est pas juste une maladie, ça touche pas un seul type de personne, ça touche tout le monde. Soutenons toutes celles qui ont le cancer du sein. Bisous! ʻO Puahia te tahi taʻahiraʻa, 2 hora te maoro i te pae avatea, ʻaita rā te ʻohipa i tupu, nō te pūai hoʻi o te ua. E i te pae o te aruta i Mareva, haʻafaufaʻa mai na tātou te parau o te honu nō Floride, e ʻanimara teie ʻo tei ʻōpanihia e tapihoʻo i te fenua nei, mai te matahiti 2006 ra, teie mahana, nō te haʻapaʻo ʻore o te taʻata e honu teie ʻo tei faʻaruʻehia nei, e ʻo tei ʻaere noa ra i roto i te natura. I au te tahi mau tītorotororaʻa a te tāʻatiraʻa, te mana o te moana, e riro teie mau ʻanimara i te haʻafifi i te aru e faʻatupu atoʻa i te maʻi. I teie mahana tē feruri nei te tāʻatiraʻa i te tahi rāveʻa nō te tīnai ʻia ʻore teie honu ʻia ʻaere faʻahou. Haʻapāpūraʻa, Jessica Doucet. Teie te hōhoʻa o te mau honu nō Floride, nā teie tore ʻuteʻute i niʻa i te upoʻo e te mau tara i niʻa i te pererau, e faʻataʻa ʻē nei ia rātou i te tahi atu mau honu nō te fenua nei. I te pū nō te tāʻatiraʻa Te Mana o te Moana, rave rahi o teie mau ʻanimara tei fāriʻihia, honu tei faʻaruʻehia e te taʻata i te vāhi papepape e ʻo tei ʻaere. Te mau honu e taʻa ʻē ʻōna, e nā mua roa ē, e faʻaea ʻōna roto te pape, tahora e parau embouchure. Nā te taʻata ʻāfaʻi mai, mea miti hoʻi, mea nehenehe roa ʻōna, e mea au roa ʻōna e tuha nei, e. Mea taime rā e paʻari ʻōna, e haʻamata ʻōna e faʻariri, e ʻamuʻamu mauihaʻa e taʻa ʻē, e. E ʻo te mea, e tē tāʻua faʻahou nā te Fatu. 14 tae roa atu i te 30 tenetimetera te fāito rarahi o teie mau honu. I au i te mau hiʻopoʻaraʻa mātāmua, e mau ʻanimara teie e ʻamu i te huru māʻa atoʻa, mai te rāʻau tanu e te rāʻau tupu, tae noa atu i te ʻiʻo ʻanimara, e nehenehe ʻoia e haʻafifi roa i te aru, hau atu te reira e faʻatupu atoʻa ʻoia i te maʻi salmonellose. Te fifi o terā honu, e ʻamu ʻōna e mau parau tiare, mau parau ʻanimara roto i te tahora e teie nei, e fāriʻi ia ʻōna iāna, e haʻapohe i te parau ʻanimara i roto i terā tahora. Faʻatupu atoʻa ʻōna i te maʻi? ʻOia, faʻatupu ʻōna atoʻa te maʻi, e ʻāvaiāra ra nō tātou i niʻa i te ʻanimara. I teie mahana ʻua ani te pū OFB ʻia mātutuhia te rahiraʻa honu nō Floride i te fenua nei, e ʻia ʻimihia te mau rāveʻa nō te faʻaiti i te parariraʻa o teie mau honu. Tei pāpū rā, rahi tei ʻitehia i Raʻiātea, Tuhaʻa Pae mā e i Niʻa Mataʻi. Nō teie taime, i roto i teie ʻāpoʻo pape nō teie hōtēra teie mau ʻanimara e ora ai, tē piʻi nei te pū a te DIREN i te mau fatu, ʻeiaha e faʻaruʻe i teie mau honu i roto i te nātura, e ʻia ʻite ʻoutou i teie mau honu ʻa tāniuniu atu i tā rātou pū ʻohiparaʻa. Terā te tahi atoʻa parau nā tātou nō teie pō, reva roa tātou i Mataiva i te matahiti maʻiri aʻe nei, piri te 11,000 taʻata tei tere roa atu i reira nō te fāriʻi i teie mau rātere ʻua tae roa vetahi mau ʻutuāfare e haʻamau i te tahi mau nohoraʻa niʻa i te tau poto Airbnb ʻia parauhia. Rāveʻa teie nō te faʻahoturaʻa i tā rātou ʻimiraʻa faufaʻa. Mataiho Raʻi tei fāfā atu te reira nō tātou. Tē tāʻu e Saint-Nicolas Blanc, e hinaʻaro e mes couleurs. Te faʻaneheneheraʻa o te papaʻi tīmā, te tahi o te mau ʻaravihi mauhia ra e Mōte Tetua. Fatu ʻohipa i roto i te paturaʻa fare, teie nā fare fāriʻiraʻa ʻāpī e toru nohoraʻa, te taupoʻe, te pihia, te haumitiraʻa e te vāhi tunuraʻa māʻa, 2000 tārā e 400 toa tā hōʻē pō, toru taʻata ʻo tāna e fāriʻi. Airbnb, mea māmā paʻi te hopoiʻa. Nō te feiā hoʻi mea ʻāpī te haʻamataraʻa mai, ā. Mea ʻē te feiā e pension nā tō Mataiva, e piti rāua. Terā hoʻi e Mataiva Village, e Ariʻi Heʻevai. E maoro, nehenehe parau e 25, 30 matahiti rāua. Taʻa noa rā mai te auraʻa ia ʻua nohonoho. ʻUa nohonoho tō rāua mau fauraʻo, tout ça. ʻEita nō te fāriʻi noa rā, e fau e tō e fauraʻo pereʻoʻo, fau e fauraʻo e potito. Teie nei, teie tā mātou mea ʻāpī. Mea ʻāpī paʻi ia teie tāʻu ia e nehenehe haere nō haʻamataraʻa teie. Haʻamataraʻa nō teie nā mua e taʻahi atu e nehenehe e riro e pension atu e semi-hôtel, voilà. Tei niʻa i te fenua hōʻē tā te rahi te faʻatiʻaraʻahia teie fare. 7 matahiti te maoro o teie ʻōpuaraʻa. Nā te ʻutuāfare o Mōte. Tāpiri noa atu i teie fare, fare rima ʻia tōna hoa vahine. Faʻaʻapu e te faʻaʻamuraʻa ʻanimara tāna atoʻa ia e ʻōpua ra. Tā tātou ʻāpī tūʻaro hororaʻa tei faʻatupuhia i teie poʻipoʻi nei nā te mau piahi maitaʻi roa aʻe nō te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō te pae toʻoʻa o te rā, ʻoia hoʻi mai Paʻea e moti atu i Papeʻete, hororaʻa teie ʻo tei faʻatupuhia i niʻa i te tahua nō Vairaʻi. Te mau ʻaito e matara mai, e ō atu rātou i roto i te tuhaʻa hopeʻa haruraʻa ʻaito nō Pōrīnetia i tupu i te 2 nō Tītema i te tahua faʻahororaʻa puaʻahoro fenua i Pīraʻe. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mahana i tupu i teie mahana, Juliano Tautu e ʻo Hoanui Atuahiva. Hau i te 500 piahi maitaʻi roa aʻe nō nā fare haʻapiʻiraʻa tuarua e hitu nō te pae toʻoʻa o te rā, tei faʻaū i teie poʻipoʻi i te tahua nō Vairaʻi. Ono tuhaʻa hororaʻa tei tārenahia nō te hōʻē ātearaʻa, hau i te 1 kirometera. I te mea hoʻi mau piahi ʻaravihi teie, naeʻa-roa-hia 17 kirometera te faito tere o te mau tamaroa, 15 kirometera te faito tere o te mau tamāhine. Hōʻē teie faʻanahoraʻa nō te faʻaineine i te mau ʻaito nō ananahi. Au début, je suis partie un peu plus doucement et vers le milieu, j'ai accéléré. Hau atu i te faʻahiahia teie hororaʻa, ʻua ʻāmui atoʻa mai te mau tamariʻi nō te pū IME nō Paʻea. Alors, la catégorie Te tuhaʻa sport partagé, e tuhaʻa teie i haʻamauhia piti matahiti i roto i te CSSU, e tā mātou e hinaʻaro ra e faʻaʻūʻana atu ai i roto i te mau fārereiraʻa tūʻaro atoʻa te mau fare haʻapiʻiraʻa. I teie mahana, hōʻē hiʻoraʻa faʻahiahia roa. Inaha ʻua ʻāmui mai te mau piahi nō te pū IME nō Paʻea, ʻua horo rātou 1200 mētera, ʻāpiʻihia rātou e te mau piahi nō te tuarua nō Paʻea, tae roa atu i te rēni tāpaeraʻa. Jusqu'au bout, jusqu'à la ligne d'arrivée où on passait ensemble. Oui, oui, j'ai aimé. ʻOia, ʻua au roa vau i teie hororaʻa, hau atu i te faʻahiahia, ʻāpiʻihia mātou e te tahi mau tamariʻi nō te tuarua nō Paʻea. ʻUa haere mai mātou nō te haru i te fetiʻa, e nō te tiʻi atoʻa i te tahi mau piriaro. Te pāpū, nā piahi 10 tei tāpū mātāmua roa i te rēni tāpaeraʻa, ʻua noaʻa ia tā rātou tīteti nō te haruraʻa ʻāuʻa nō Pōrīnetia. Fastoche. Fastoche. Facile. T'es bien entraîné ? Ouais. Je suis partie assez vite et après, bah, j'ai vu que les filles, elles lâchaient, du coup, bah, j'ai continué toute seule. C'était de partir à fond jusqu'au bout, jusqu'à la fin. Aller à fond tout le temps. I te 2 nō Tītema e tupu ai te tuhaʻa hopeʻa finale nō teie tataʻuraʻa, i niʻa i te tahua faʻahororaʻa puaʻahoro fenua i Pīraʻe, e nehenehe e parau i teie mahana, ʻua ineine te taʻatoʻaraʻa o te mau piahi. Terā nō te faʻahoperaʻa i teie veʻa nā tātou, teie te pō mātāmua nō te porotēraʻa Tahiti Fashion Week, nō te 11raʻa o te taime i reira te mau taʻata aniraʻa ʻahu e faʻaʻite mai ai tō rātou ʻaravihi, nō te haʻafaufaʻa i te ʻohipa ravehia mai e rātou, ʻua faʻaineine mai tō mātou taʻata tāmomo hōhoʻa ia Philippe Porcher, te tahi hōhoʻa ʻo tei haʻapurorohia i teie pō i te fare teataraʻa Liberty i te 26 nō ʻAtopa i niʻa ia Tino TV. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa te parau poto e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou roto maʻa taime i tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa. Fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.